Jyst i atgoffa i chi, os ydyn ni'n gyfartal wedi 90 munud fe fydd yna amser ychwanegol y prynhawn yma, ac os fydd rhaid, ciciau o'r smotyn. Wrth gwrs, ciciau o'r smotyn nath arwain i'r Met fynd i Ewrop yn 2019 pan giro nhw y bala ar faes tegid. A nhw sy'n ar bêl, y frwydr canol cam o'r allweddol yn cael ei hennill tro honno gan Price. Price yn chwilio am y bas drwyddo i Jones a tacl bwysig, ond dyma Price eto. Price o bell! A mae'n cael ei ollwng gan Zach Jones, ond yr ergyd gyntaf ar darget gan Met Caerdydd. Wilson. O, heibio i ddyn gwych gan Wilson. Mae'n croesi'n gynnar at Davies. Davies yn penio! O, chydig dros y bar. O, symudiad gorau'r gêm o ran yr ymwelwyr lawr o'r asgell dde. Mi fydd o'n siomedig o'r mae'n sylwi fod y golgeidwad oddi ar ei linell. Mae o'n glyfar efo'i beniad, o just dim cweit yn cael ein iawn. Ti'n gweld yn union be mae'n drio wneud. Dip bach dros ben y golgeidwad, bron iawn yn berffaith. Mae'n agosau. Gwaith da gan Wilson. Wilson allan at Jordan Davies. Dau yn disgwyl croesiad 3-0 gan gynnwys Wilson. O! A'r ergyd trod chwith gan Jordan Davies. Tu hwnt i bawb. Mae'n syrthio'n eitha caredig dydi fynd amdani efo'r droed chwith yna. Ti jyst yn gweld, diolch yn bell i ffwrdd chwarae teg iddo fo. Mi o'n o ddynion yn y cwrt Cosby. Fil o gwmpas y wal ac Alex Lang yn taflu hunan i'r chwith. Ac yn arbed yn dda, ond oedd hi'n gic grydd pwerus mewn i'r gwynt. Craven tu fewn at Price. Price ceisio curo i ddyn i greu ongl am... O, oedd yna wthiad fan'na, o mae wir yn mynd i fod yn gic o'r smotyn. Beth yn y byd oedd yn mynd trwy meddwl Henry Jones. Fe sydd wedi ildio'r gic o'r smotyn, a mae'n benderfyniad cywir o wain. Mae'n gwthio far i gefn. Mae'n wirion. Mae'n gwneud penderfyniad hirt. Gwthiad yn y cefn. Price yn syrthio wrth gwrs bod hi'n gic o'r smotyn. Evans yn erbyn Zach Jones. Elliot Evans! Y bod bel yn cael ei harbed! Yn wych gan Zach Jones. Yn taflu hunan i'r chwith. A mae e'n wych gan Zach Jones. Y gŵr o Zeeland Newydd yn cadw Hwlffordd yn y gêm. Ychydig o gyfleon ni wedi gweld, o dyma Sam Jones. Jones yn cael ei hunan yn rhydd. Jones mewn i'r cwrt Cosby. Bog yn gofod bod yn ofalus. Chwaraewch mlaen, medde Tom Owen. Oedd e yn y fan ar lle i ddifarnu'r penderfyniad. Y Met yn gandryll nad yw i'm gic o'r smotyn. Tafliad hir gan y Met. A wrth gwrs, maen nhw'n cymryd e'n fyr. Dyna'n gyfreithlon. Ac yn hir yn taro'r bar. Tom Price. So, ddim wedi gallu tharoi llawer gwell chwarae teg i Price. Jones, cyfle gwych! Jones, o, arbediad campus, ragorol, gwirthiol gan Zach Jones. Mae wedi arbed cic o'r smotyn, ac eto mae'n cadw Hwlffordd yn y gemau ail gyfle. Wel, Kyle McCarthy, un o chwaraewyr mwyaf profiadol Met Caerdydd, fydd yn cymryd y gic o'r smotyn gynta. McCarthy yn erbyn Jones, cic o'r smotyn cynta. A mae'n cael ei harbed! Mae wedi arbed o'r smotyn unwaith eto. Wel. Rhys i Hwlffordd, a'n sgorio! Gôl gynta'r noson, cic o'r smotyn Cywrain ar adar gleision ar y blaen. Jones ydy'n gallu arbed eto i Hwlffordd. Rhys, a mae e yn! Mae'n arbed eto! Maen nhw'n mynd lawr yr un ochr o wain. Dysgwch eich gwers. Mae'r boi'n unstoppable i'w chwyth, Mike. Lihi yn uchel ac heibio i Lang. A mae'n ddwy i ddim i Hwlffordd. Dim ots gen i pwy sydd yn y gol, so ti'n stopio honna, Mike. CJ Craven a eith e y ffordd arall. Wel, ychydig lawr y canol oedd hi tro hynny. Ie, chwarae teg yn cadw i ben. Dyna'r oll oedd o medru wneud. Jordan Davies yn curo Lang. Hwlffordd ar y blaen o 2-1. Mae rhaid i hon fynd fewn. Y dawnsio gan
Zach Jones, Sam Jones yn sgorio ac yn cadw Met yn y gystadleuaeth. Wel, cofyn dod Henry Jones i roi Hwlffordd yn y rownd derfynol o'r gemau ail gyfle. Henry Jones ar ei drod dde. O, mae di methu hi, a mae Lang yn arbed yn wych. O'n i'n disgwyl rhywbeth gan Henry, fatha rhyw dinc bach lawr y canol. Dyma Fil yn dod, ac mae Fil yn sgorio, ac i ni'n gyfartal tair yr un ar giciau o'r smotyn, ond mae yna un cyfle arall. Duggan wedi gosod y bel yn gynnar. Mae Alex Lang yn cymryd i hamser. Duggan i roi Hwlffordd yn y rownd derfynol i wynebu y Drenewydd. Duggan yn sgorio! A Hwlffordd am y tro cynta yn ei hanes yn cyrraedd rownd derfynol y gemau ail gyfle a chyfle i Ewrop. Some of the boys have played in Europe, a lot of them haven't. I was fortunate to do it right at the end of my career, and I know how special it is, so they got one game to go. Well, listen, we know how tough it's going to be. Newtown have beat us twice this year, and another away game to go, but we'll do our best again. Honestly, I don't think I've saved a pin only about 5 years, and then all of a sudden I save 3, so I really don't know. I just pick away and just go and just hope for the best. Personally, I thought I wasn't playing that great. All of a sudden I just popped up, but no, I mean, that's our job. We're there to save goals, and no, I enjoy it. How much would it mean to you and to this team if you got to Europe? Oh, massive. It means everything to this club. I mean, you can just tell from the fans, you know, how much it means. You know, the boys had a massive shift today. And yeah, honestly, I've got no words, honestly. I don't know what to say. Ryan, mae pêl-drod yn gallu bod yn gêm greulon. Beth yw'r brif emosiwn ar hyn o bryd? Creulon, dyna'r gair sy'n disgrifio ffordd yn teimlo am y gêm. Hynod brawd o'r boys tymor yma. Mae ffordd i ni wedi dod yn gilydd a perfformio i sort of dod yn pedwerydd. A heddi am y 45 munud gyntaf ni i perfformio, ond ar ôl hynny fi'n credu dim ond un tîm mynd ymlaen i ennill, ond y gweina, os na chi'n cymryd eich cyfleoedd, chi'n mynd i ennill gemau a wedyn gadle i rhywbeth fel cicio gosb, mae unrhyw beth gallu digwydd.